Ini jang mi poni phai near keparni All India Karbi Students Union atumpen Karbi Autonomous Council Principal Secretary Mukur Kumar Saikia Phan Chitong Damsi Karbi Long alo Jasimet Forest Asai Kam ki parlo along Arlong Sangti ki phur ing tonang po lapen Health and Family Welfare Asai Kamalong ang tanpen kiwang di phua hi thialong beha bepar ki klem akiche ke biatum se kelang hin thangnat kachini ka biatum aphan medical equipment supply asai ki piabang ing ton vek nang po lapen kelang charia bang pidu ponang jipu jongponsi pinpuralo kepajir dam Karbiang long kilir seng athing pi thing prang langroi langjeng nonapor ki verasonsi nangdolo athi forest asai kamalong medu ki paong jipo menpen forest asai kam ke parlo sangtiar long ki phur kachimit me pinajok langroi langjeng arje bolon avedet tanglo lapuson asai ke klem ington telepute kewang jilangani Karbianglong angkang piamatsi thengpi thengprang penchenglok arlong sangti sitame virdat khangjang po lapen halapu se kelang asai kamate Karbianglong Thomas Council Health and Family Welfare asai kamalong tame ang tanalong ripen kewang akibe kichia tumsi medical ahin thangnat kachini gabe atumsi supply asai ki klem bang chethor sonsi thekponlong lasila puson medical ahin thangnat kachini kabe mate knowledge kabe MSMK pharmaceutical atum aphan ke sai ke pi ington ponangji polam the jongdamsi All India Karbi Students Union atumpen Karbianglong Autonomous Council Principal Secretary Mukul Kumar Saikia Phan panongsi hinialam aphuthak pinpuralo kepajir damlo lasuk non iprang evang jilang arni kidam tang non kivang jilang arni bang ke je lapuson konani pen kivang atuman behabe par ke klem chot atumhan bang ke ho o ping to nang ji pula bang so RDP do George Fansini tum Principal Secretary aphan aloh nang pilo lapen kidam tang arni talatum hala MSMK pharmaceutical pu alake pongkos zen lo alang letum koson pen sila surgical item ki supply long pop ma laso butak investigate do nang ji pusini tum hadak jong don lo athei people alang letum ke labang so medical field ke experience lapen knowledge samasya vi lasi labang ke or alang letum authority hian pen investigate pe dosi kichok chi do alang dum theklong lepute aron tang peng sai nang ji busi tum jong pon lo of Forest and Environment Department hala dam ni tum laso department along ni tum penangana lolong si ni tum ingthing ingchap lo hada ke bang ke ni tum ke long bang lo je la Karbianglong aru sen mohor do pikan sen mohol do pik haladak alang letum ki claim nang ji kidam nang ji lapen kopi ki claim long liason an mate department pen ki khang pon aron tadu lapen ki claim pon nang ji aron an tadu haladak 2021 aning kan Karbianglong East Division a department pen DFO hin pen ekta IC notification pido je missionary bangke sangti ki phur bang en ponong li pusi hada ke tok do lapen ke river bed mining di illegal river bed ke inton ponang ji pus News Report Karbianglong Live